Dus loke nos mester hasi aki ta apelá bèk na Hulanda pa den e kambio, e revishon aktual ku ta bezig aki di Wolbes, pa duna nos e outoridat ei bèk pa nos mes por atendé. Anto mi ta kere esei ta e promé kos ku nos tin ku handle, anto djeinan di una bes ku nos tin outoridat, nos por bai sinta na mesa pa wak awor ta kiko nos ke. Nos tin outoridat awor, kiko nos ke, kon nos ke bai hinka, duna kontenido na e asuntu di un konseho insular mas grandi, kon nos ta bai handle kuné den práktika tambe, paso e lo bai trese kambionan hopi hopi grandi, hopi enorme pa nos tur. Un di e konsekuensianan mas visibel mesora lo ta ku ora ku bo tin e espasio pa tantu miembro di Eilandsraad asina, e kiesdeler ora di elekshon tambe ta baha konsiderablemente, wardor ku bo ta bai haña ku hopi di e partidonan chikitu ku tin awor, ku n'e momentunan aki no ta representá den Konseho Insular, lo por haña un representashon den Konseho Insular. Pues e ora ei e pueblo ta mas mihó, laga mi yam'é asina, si mi por yam'é asina, mas mihó representá den e sentido di tur hende ku a vota lo por mira algu bèk di nan voto den Konseho Insular. Ta nèt esei mi tabata bai puntra, pasobra bo ta bai pone ku e ta bai trese, e por trese problema kuné, mihó bisá, na formashon di un gobièrnu nobo. Bon, dependé ki bo ta yama problema. Ami nada pa mi no ta un problema, na ta un situashon, tur situashon tin un solushon. Ta pensa mester pensa na e mihó solushon. Mi ta imaginá mi ku lo bo ta referí n'e echo ku bo tin, bo por haña bo ku un versnippering. Dus si awor aki tin tres, kuater frakshon den, òf laga mi bai na a base di elekshon último, nos tres partido a drenta Konseho Insular, bo por haña bo awoki ku por ehèmpel shete òf ocho partido ta drenta Konseho Insular, dos asiento aki, kuater asiento aya, sinku asiento aya, un asiento aki. E momento di forma en bèrdat e ta bira un tiki mas no difísil, pero sí bo tin ku bai tene kuenta ku mas hende, mas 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 sí i mas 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 puntonan spesífiko, pasobra si tin kada un partido ku lanta nobo tin su rason pakiko ta nobo, pasobra no ta meskos ku niun di e otronan ku tin kaba. Pues ora di bai forma mester tene kuenta ku di tur e e aktornan, tur esunnan ku ta purbando na forma, ke mira algu di nan partido di un forma òf otro bèk den un akuerdo di gobernashon.